Happy New Year! Hello mga kapak. Dugay pa man di ay ang New Year pero nganong nagsaba-saba naman ko. Mauna. Kay dugay pa mo mata mo na magsaba-saba. Magsaba-saba. Mata na diha, udto na. Ako, padung na lang ako maglungag, ikaw wag yapon kaning mata. Nakahugas akong plato, nakapundod akong tubig, nang laban ako. Ikaw natuog ra gihapon ka. Pagkatapulan na lang gyud nimo no. Mao na paningkamot sa imo kagalingon pagsayo og mata, hunahunaan unsay angay buhaton, aron sa sunod na napug kay maplano unsay angay buhaton, dili kay bagsiglubog, sigkatog. Kapoy permi ang lawas. Kung sabi kapoy sa imong lawas, nga wala man kay trabaho. Sige, gurit ana imong cellphone, sige lulo ana imong cellphone. Mao na nga, angay jud ka bagtingan. Angay ka bagtingan aron mamata kag sayo. Ingon ana. Kaya dili ka bagtingan, di ka pakuratan, dili man ka mamata. Ha? Usman, buko na ko ning kuan. Mao na ha, sa sunod dili na ako gusto magbagting-bagting pa. Pang mata mo sayo. Magsaba-saba. Magsaba-saba.